Dírit agus fáiltearút chug a bhí seán seo de chud an tráthóisiir go bhúntarí ar Staidéar gnó. Is féidir le múntarí éanair nó le ranna ábhar breanúir a bhí seán seo chun cabhrú le tuiscint níos fearra áil ar a gcuí chun pleanáil le haghaidh teagasc agus feolam éifeachtach is Staidéar gnó nas ratha sóisiirí. Ba cúna mhóra sonraíocht an Staidéar gnó a bheith ar láimh chun tagairte síos tríd a bhí seán. Is féidir é a fháil ar an suíomh curriculumonline.ie. Is féidir an fís an a stoppa inis ar feadh nóiméad go bhfuil tú an sonraíocht. Sa láireadh seo táimid ag dul ag breanú cén chuí a bhunlóidh an sonraíocht nó ar gcur chuige i lena pleanála don ólam teagasc agus measanú. Leagtar amach sa bhí seán seo cur chuige pleanála ina bhfuil toraí feolama agus táimid is súil go mbeidh sé úsáid a chad. Is rud nó do go leorainn an phleanáil ina núsáidtear toraí feolama agus sin é an fáth ar chuirmid an achmhainn seo i gceanna chéile. Tríaladh méid a fheiceann tú anseo le múntarí Staidéar gnó a thug treoir agus aisleolas luachmharthón agus feicfidh sibh a thoradh sin anois. Sulla dosamid tá sé tábhachtach go mbreanúid ar thoraí feolama. Siad na toraí feolama a chur in bonn faoin gleanáil. Siúr atá intú ná rátais maidir leis an méid is cóir a scoláirí a bheith eolas, a thuiscint, a lócháil, agus a bheith ábalta a léirú i ndearad 3 bliana de Staidéar gnó nas ratha sóisiirí. Tá na toraí feolama sa Staidéar gnó eagraithe i de 3 sná: airgid is pearsanta, fintriacht agus ár in éileagar. Sa chur chuige seo i lena pleanála forbraítear Aonad feolama. Ceanglíonn Aonad feolama toraí feolama le chéile a leagan amach go soiléir an rud a ba chóir a bheith eolas ag scoláirí, a thiocfaidh siad agus a bheidh siad ábalta a dhéanamh héasú ba bheith ranfáirteach in imeachtaí feolama agus teagasc taobh go Aonad sin. Trí phleanáil in Aonad is féidir lena chéann tú go bhfuil an scoláirí taithí ar na toraí feolama i liug trí a spéiris hebhre feolama. Trí phleanáil le haghaidh feolama agus measúnaithe ón tús, is féidir linn a chur an uair go héifeachtach go scoláirí, céir de bhés le feolama acu, cén fá, agus cén chuí a ndéanfar measanú ar a gcuid feolama. Úsáidtear muid na toraí feolama mar bhunús ar gcuid pleanála, agus bhuthú sin forbraíonn muid Aonad feolama. Ag nasc go toraí feolama a cheapann muide gur féidir a bhaint amach mar fíosa feolama amháin. Is tuistigh an rion Staidéar gnó a dhéanfar Aonad feolama a phleanáil, nuair a dhéanas comhleachtaithe cinenne ag tús na bliana cé na toraí feolama in dhéanfar measanú orthu le linn na bliana, nó go dtithe an téarma sin agus freisin an bailach a bhés na toraí feolama seo nasca chun Aonad feolama a chruthú. I dtús-báire, socrair muid mar rinn ar na toraí feolama ar bhailinn tuairt futhú don tréimhse am-arún, agus an sin breanna muid cén chuí an bhéadach muid iad a nasca chun Aonad feolama a thógáil. Moltar gan nach idir 1 agus 3 tora feolama a nasca ar dús, agus béidir nuair a bhés muid níos muíní go bhfeicfeadh muid nasc eile a bhhailinn i dhéanamh. Trí thoraí feolama a nasca, cruthainn muid deiseanna le haghaidh tuiscint níos iomláine a fháil ar topic, agus tuspáinnn muid go scoláirí an chuí nach bhfuil eolas scara amach le hain. Tá sé tábhachtach nasc a chruthú trasna na snáhanna, ag bogadh na tuiscinne ón bearspectíocht farsanta go dtí perspectíocht an phobal agus an gnó agus a raibh chuig an bearspectíocht náisiúnta agus idirnáisiúnta. Ar thaobh gréasáin an tráthóisiirí go bhúntarí, faoi theab an Staidéar gnó, dheirfeadh tú scarmhuileog áisiúil nascala a chur grúpa múntarí le chéile. Tuspáinnn an achmhainn seo conas a bhíonn toraí feolama nasca le toraí feolama eile, agus beidh sé úsáideach dúine ag an tús go dtí go n-éireadh muid féin níos cleachtach leis na toraí feolama.
Cuine nach bhfuil an nasca ain ach sos le trí tora feolama ag an am amháin. Túra an nachhainn seo teoir i cíntrón, maidir leis an rud a cheap múntarí eile a rachach go maith le chéile. Ní mór dúinn sin na príomhchoncheappa feolama a aithint. Cialann sé sin na déirmí practicúla na príomhréimsí feolama is gáthúna chiara san éanad feolama. Tá na príomhchoncheappa bunithe ar na toraí feolama a rannamid le díriú orb, agus tugann siad pointe tagaire dúinn maidir le na bhfuiltear ag súil le scoláirí a ólam. Agus na príomhchoncheappa san aitheanta ain, tá sé tábhachtach an sin a oibriú amach céir a déadach scoláirí a rá, a thógáil, a scríomh nó a chur i gcrích chun a duiscint ar na príomhchoncheappa sin a léiriú. Trí phleanáil don bheasanú ón tús, dúirtar pointe tábhachtach tagaire eile ón, an chuí go méasáin ó mula neolam a bhí beartaí baint amach, agus céach amach agus atá se baint amach. Nuair a bhíonn asáin ón tús, céir na gníomhaochtaí measúnaithe is smó a cheapann muid a thiúras fríneise dúin ar a bheolam. Bhí muid an sin an pleanáil don na gníomhaochtaí feolama riachtanacha a churas ar chumas na scoláirí tuairt faoin bheasanú go héifiachtach. Tugann sé seo an deisciún díriú ar a bheolam, seachas ar an díana sa rang. Nuair a bheits na príomhchoncheappa socraí ain agus iad a bheith ealaíonithe leis an phlean don bheasanú, sé sin céir ar míonlinn scoláirí bheith ábalta a léiriú de thora agus feolama. Is féidir linn sin pleanáil le hain na heispéiris feolama. Seo iad na móna is éireannaí agus is éifeachtaí cheapann muide chun an eolam a thabhairt chun críocha san éanad feolama. An rud is mó bhfuil muid asú leis maidir leis na heispéiris feolama, ná go mbíonn siad ábhara, tarraingteach, dúshlánach agus spreagúil don scoláire. Ciallóidh teagasc, feolam agus measanú éifeachtach sa tráthóisireach, go nglacadh scoláirí níos mó freagrachta as a gcuid feolama. Go méas acu cá bhfuil siad in a gcuid feolama agus céir a chaith siad a dhéanamh chun fabhsú. Mar sin, céir is féidir linne i dhéanamh chun na méid sin a chothú in argad siomraí ranga. Mórán á bhfuil le feiceáil an seo hain, siad na príomhphrinsibal a bhainfinn le measanú foirmiach iad, ach ainú muid a freisin iad mar dá phrinsibal teagasc. Seo iad, ag aithint agus ag tógáil ar a bhfuil areolas ag scoláirí thana hain. Ón tús ar fad, rionntar an eolam atá beartaí leis na scoláirí. Measanú leanúnach a richanéanaid chun seiceáil ar a bheolam. Aiseolalas trothúil ar a bheolam. Agus ag riont le scoláirí cén chuma a bhíonn ar chomharsaí nuair a éiríonn leat. Is féidir in sin na hachmhainní a chruinniú le chéile a bheits ag tastal san éanad seo, agus is féidir linn más míonlinn híoparnáisc a cheangal le aon achmhainn nó airlíne nó digiteacha a bheith ann. Tá muid anois chun dul tríd crothú éanad feolama samplach. Sa sampla seo, chinnmuid gur bhailinn na toraí feolama 1.9 agus 1.10 a nasca chun éanad feolama a Albert. Béidir nar bhiste leat an cur láthair is stoppa inis ar feanúméid chun na toraí feolama i léamh agus tuiscint a fháil orthu. Ceist tábhachtach eile, ná féachant ar féidir linn tuairt faoin na gnithe i lugs na toraí feolama seo in éanaad amháin feolama. Dar le riont móntarí gur féidir, agus de riont eile go bhféidir se bheith deacair tuairt faoin bheolama lug mar is ceart in éanaad amháin. Is féidir dhá bhrí sin réimsíor le gur míonlinn a dhéanamh sa toraí feolama a aibhsiú don éanaad amháin feolama seo. Tá muid go le díriúin seo ar chomharsaí eitice, iompar tóilteoirí agus ar an tionchar níos leithne a bhíonn ag an iompar tóilteoirí sin.
An chéad chéim eile atá ann na príomhchoncheapan nó na príomhmhíre na Foghlama a aithint tí stigú na toirí Foghlama seo. In seo d'fhanamid, eitic a thuiscint, breanúir thionchar agad iadú pásanta féin, agus an tionchara imríonn domhdú a roghnú cultúra. Tosamuid trí bheasa nua a dhéanamh ar an áit a bhfuil agad Foghlamaí faoi láthair, agus boga a aghaidh mhaith sin. Sa sampla seo baintear úsáid as ceiste chun réamholalas chun eolas a fháil maidir leis an tuiscint a bhí ag scoláirí ar eiticí. In sin is féidir linn an teolas sin a úsáid chun cabhrú mar bhúntarí a oibriú amach cinneadar tuiscinne atá acu agus an eolam a bhoga a aghaidh. Chun measa nua a dhéanamh ar an gcaoi na Foghlama go chun cinn, tá na rudaí seo a leannas pleanáilte ann. Pléiranga nó grúpa a thugann deisciún éisteacht chun fáil amach céir de Foghlamaíomh agus cabhfuil a dtuiscint. Breanúireacht múinteora úsáid, agus seo measanú foirmíoch fíorlóchmhar inar féidir linn leideanna oscailearí a úsáid chuna aithint céichead na daoine a bhfuil tacaíocht a tastal wathú nó seiceáil ar gá dúine agad mó na teagaisce airthú. I dtreo dhearadh na Foghlama bainemuid úsáid as díospóireacht siúl. Sa chás seo is bríthir gníomh é an bríthir díospóireacht a dhéanamh i dora Foghlama hionpancaí. Bhuachamuid chás seo go dtosbánach díospóireacht siúlgháin an leibhéal tuiscine a bainú amach i rinne Foghlama agus go gcuireadh sí freisin le cumas díospóireachta a orbairt. Détaí sin a shíne amach an sin chuig tasc níos foirmiúil. Áitivéadach scoláirí cur láthair go foirmiúil ó bhéal nó mhoirim scríofa an réasúnaíocht agus na hargántaí a bhí tír duna dearcaí áirid a bhí acu le linn an díospóireacht. Tá sé i gceiste an Foghlaim na bPríomhchoncheapa a chur i gcrích trí: Ceistreachán agus Pléiranga, idirghníomhacht le físeán, cás Staidéar nó cás eiticiúil, ag úsáid móolaíocht an chráin chinteoireachta, agus an templéad le naidh seo le fáil i ranán achmhainní an Staidéar gnó ar líne ag jct.ie. Gníomhaíochtaí taighde, díospóireacht siúl, agus freisin beidh ionchur an bhúntóra tábhachtach chun cur leis an réimse eolas a rithinn Aonad, agus détaí ábhar eile spreagú le úsáid chun breis, plé, smuinteoireacht agus díospóireacht a chruthú sa rang. Ar thaobh gréasáin an tráthóisirí go bhúntarí faoi teab an Staidéar gnó, dhearfadh 7 Aonad Foghlama samplach gur féidir a úsáid chun do phleanáil féin a seoradh. Tá roinnt náisc agus achmhainní úsáideacha le fáil a ranóg achmhainní na Aonad samplacha. Ar an suíomh gréasáin freisin, dhearfadh an leabhar an achmhainní a úsáidú ar an chéad lá forbairt ghairmiúil leanúnach don Staidéar gnó, agus istí in sin dhearfadh plean samplach do bhliain féin. Is léargus é an cur láthair seo ar an treoir phleanála a tugadh nionad oideachais ar an gcéad lá forbairt ghairmiúil leanúnach do Staidéar gnó na Sraithe Sóisiairí. Seo iad na príomh-teachtareachtaí. Siad na toirí Foghlama bunús na pleanála. Úsáidemuid na toirí Foghlama le crutha a chur ar an gcaoi a bleanálamid le haghaidh teagasc, Foghlaim agus measanú thar na 3 bliana. Is gá dún pleanáil dar measanú ón tús. Oibriú amach cén chuí in dhéanamid ar measanú ag an tús leis an méid atá eolas acu hana a bheas, le linn na Foghlama chuna chinntiú ghualamid ar an mothair ceart, agus ag an deireadh le feiceáil ar éireann an eolam a bhí beartaí a bhaint amach. Ní mór gún aontú mar rion ar na toirí Foghlama agus ar an gcaoi a nasca mu deiread sin chun Aonad Foghlama a chruthú. Is tábhachtach an luath freisin nach don fápaireachas amháin é an phleanáil don teagasc, Foghlaim agus measanú, ach gur gníomh a dhéantar chun cabhrú le teagasc agus le Foghlaim in áir seomraí ranga.
Gur an maithad as a bheith ag féchant ar a bhí seán seo de chud an tráthóisiirí do bhúntarí. Is féidir dul a dangháil le forann sneidir gnó na sraithe sóisiirí má bhíonn aon tróir ag teastal uait faoi réimse ar bith a luó nó go dtibheann aon cheisteile a bheith chaid. Tá na sonraí teagmhála ar fáil ar suíomh an tráthóisiirí go bhúntarí.